da ni'n mynd i fynd yn blaenau i greu hyperlink o sleid i sleid. Proses eitha syml mewn gwirionedd, ond mae'n gallu ychwanegu dipyn i'ch cyflwyniad chi. Felly dyma'n sleid cyntaf ni, lliwgar yma yna. A rwan dwi'n mynd i ychwanegu sleid plaen, un blanc. Y peth cyntaf da ni angen wneud rwan ydy ychwanegu siap i mewn i'r cyflwyniad. I mi jyst egluro'n iawn. Mae defnyddio hyperlink fel yma, fel dwi'n mynd i ddangos i chi, yn ddefnyddiol iawn i greu quiz a dod ar ryw elfen ychydig bach yn fwy, dwi'n yn gwybod, rhyngweithiol i'r cyflwyniad. Felly dwi'n mynd i glicio ar home yma, fel i gael y ddewislen a wedyn shape fan hyn. Nes os gynnwch chi ddim o'r ddewislen fel yna, os newch chi just mynd i'r top a clicio insert a mynd lawr i fan hyn, clicio'r shape, a wedyn gewch chi ddewis eich siap. Dwi'n mynd i ddewis y sgwaryn yna, yn fanna fel yna. Dyna ni, sgwar bach hyfryd yn fanna. Rwan dwi'n mynd i glicio bottom dde yna fo, a edit text. Dwi'n mynd i roi rhif 1 yn fanna. Dwi'n mynd i newid dipyn bach ar hwnna. Dwi'n mynd i wneud o ychydig bach yn fwy. Dwi'n mynd i roed o'n 44. Dwi'n mynd i newid y lliw i goch. Nawn ni newid y ffont. Dyna ni. Felly, dibynnu ar faint o gwestiynau ydych chi isio yn eich quiz neu'ch gêm neu beth bynnag, ydych chi angen yr un faint o'r rhain a'r siapiau yma ar ei gyfer o. Felly, jyst i arbed amser, dwi'n mynd i glicio bottom dde copy a wedyn paste. A wedyn mae'n safio dipyn bach o amser i mi smario mynd drwy'r holl broses i chyfanrwydd. Felly, yr unig beth dwi angen wneud rwan ydy newid yr rhifau. Fel arfer, swn i'n rhoi 6 cwestiwn ar sleid, ond defnyddio 3 wan yn dangos. Peth nesaf, rwan, da ni angen sgwennu'n cwestiynau, felly dwi'n rhoi sleid newydd yna. Tro yma, dwi'n mynd i ddefnyddio Word Art, felly yr un ffordd, home a insert text, neu mynd i fama fel a fedrwch chi insert Word Art fel a. Dyma fy moc si. Dwi'n gorfod meddwl am yng nghwestiwn. Nice, rhaid cwestiwn 1. Yn fanna fel a. Dyna fy'n nghwestiwn ni. A rwan, da ni angen ateb. Felly, syml iawn, neu roi ateb 1. Iawn, ydych chi'n gweld yr egwyddor, fedrwch chi roi lluniau, beth bynnag ydych chi eisiau fanna. Yn bwysig bod ni roed animeiddio, yr effaith animeiddio ar yr cwestiwn ar ateb, neu fel arall fe gynnwch chi sleid efo cwestiwn ar ateb yna'n syth. Felly, beth dwi'n angen wneud wedyn ydy dwi angen creu yr un faint o sleids i fynd hefo fy nifer o gwestiynau sydd gen i. Ond jyst i arbed amser rwan, dwi'n mynd i copio hein. Just newid hwnna, cwestiwn 2. Felly mewn ffordd mae hynna wedi animeiddio yn barod. Cwestiwn 3, ateb 3. Iawn, felly ydych chi'n gweld rwan gyda fi fy sleid cyntaf, teitl o ballu, fy newislen, cwestiwn 1, cwestiwn 2 a cwestiwn 3 yn fan yna. Un peth dydw i ddim wedi sôn amdano eto, mae angen hefyd ychwanegu siap bach ychwanegol, gyda fod yn unrhyw siap. Dwi'n hoffi'r gwyneb hapus yma, jyst ar wylod y dudalen fel yna. Jyst siap bach syml fel yna. A mae eisiau ychwanegu hwnna ar wylod pob tudalen, lle mae yna gwestiwn ac ateb. Er mwyn creu y link, da ni'n clicio ar y bocs, clic bottom dde, da ni'n mynd lawr hyperlink fel yna, a da ni'n dewis be da ni isio
Nathon ni sôn am y webpage yn flaenorol. Mae'n bosib bydd eich dewisau'n chi'n edrych chydig o wahanol, lle bydd y dewis yma yn dod lawr ar yr ochr chwith a bydd yn deud insert into webpage neu insert into document. Da ni angen clic ar y document a dewis yr anchor. A da ni eisiau yr bocs rhif 1 yma angori mewn ffordd i sleid rhif 3. So da ni'n clicio. Da ni jyst yn teipio rhif 3 mewn i'r anchor yn fanna. Gewch chi rhai fersiynau lot symlach na hyn, a da chi'n gallu gweld, da chi'n cael dewis y sleid o fewn y ddewislen a jyst clicio ni. Da ni rwan eisiau sleid bocs rhif 2, fynd yn gysylltiedig â hwn o fyma cwestiwn 2, sef sleid rhif 4. Felly yr union, un broses, document, angori hwnna rhif 4. A felly mae bocs rhif 3 angen cael ei angori efo sleid rhif 5. Da ni'n clicio ar y bocs, clic, bottom dde, lawr i hyperlink, document, anchor rhif 5. Dyna ni, gret. Felly os dwi'n clicio'r slideshow rwan, current slide, da ni'n mynd i'r modd cyflwyno, a wedyn da ni'n mynd yn y blaenau a clicio ar y sgwaryn. Rhif 2, da ni'n mynd i gwestiwn rhif 2, gwestiwn, ateb, clicio ar y gwyneb hapus, gofyn wedyn pa gwestiwn, rhif 1, da ni'n gallu mynd i gwestiwn ac ateb rhif 1, clicio ar hwnna, mynd yn ôl, ac yn y blaen, a mae o mor syml a hynny i greu elfen chydig bach fwy rhyngweithiol i'r cyflwyniad.